Anke? Anke mommy is hai. Mommy, mommy. Mommy is? Pilo mommy is mane pilo? Mommy Rupali Ronghangpi. Mommy is Rupali Ronghangpi. Kopilo ma ko lake? Hello, arni kangsam akardom ho kadokave atum an aphanta kardom pajirlo. Lapen nanglitum ta me phone lang bo. Neli ta me phone lang, me phone si lapu non nangko ke nelo ho Arnam atur dak pen dodun bom lang. Vlogs kevanve ta arji dingkluilo, non alom vlogs, video selam apor ave. Kong-er porikha ma hedi, mat kong-er aphan lo chethan ronglo. Si vlogs abang bonai apor che-adjust un-edetlo. Lasi ako pini puthot vlogs kevang thulo. Lapen pini result ta pi-etlo, result ta mesen. Video le kecheng pen kejut nanglangdun thunon hode kadokave atum aphanta. Lapen nanglitum neli channel kelang pen akimi lang pulote subscribe tha, lapen like pitha, lapen comment ta pitha, lapen share ta share tha. Nanglitum hirjume pen neli ta ansose kenepo. Ke result kolai dam ta pass ma fail ji ma la yo. Buli he pin. Very good, yeah. Fail ji. Fail ji ta ho, fail ji ta ho. Koson lo te result ulai dam nanglo bonte. Te nang Durga Puja ta hili ta longlelo bo nang ke festival ta lang longlelo. Anke Durga Puja ta hili ta nam longlelo fail ji pulote. Nang nampipelo ko. Hem dojoi nang de. Ma. Ita efar ve Durga Puja hili pen vardak. Lun thik lo Durga Puja hili pen vardak lo efar ve lo yo mutu patlu lang long ta. Bomlo result kulai dam aphan. School an dam bomlo yo. Ekdom do thekthe pilo ne ok ke ne suluk suluk lo. Pass ji ma fail ji ma. Fail det pute therak mimi po. Durga Puja adim lo jo bonai lap lo. Penap pen lo kecheng. Gari vang pano. Penap pen lo kecheng. Durga Puja adim lo. Oke. Dokmoka lo de lake. Dokmoka abazar lo. School hem nangkele lo jo, result ulai atum Singhong phrong lo, Arleng kom lo. La baideo ji ke nangle-et lo. Nangsopi ke pass lo. Morning. Pass ji ma fail ji lo nang ke? A-ong ke fail ji ta ho. Nang ke pass ji ma? Ha? Thano. A-ong ke fail ji tho, lun thek ke fail ji tho. Fail fail di wai. Nge peka obu ko ham lok lok. Kolong ka. Festival hano bo. Ha? Festival hano di. Ha. Ka obu ko ham lok lok. Result kulai po kanghong hello. Oh, thek o, oh ya. Asopi ke thek o. Ka obu ta ham thek o. Ah, thek di. Thek thek sana ve bo. Dam sai lang. Dam sai. Result kulai dam po. Long nangle-et lo nang ke. Fail ji bo ne sopo ke hem anta fail ji bulok le. Vuti lo, pum ni pum thom pon det po vuti si. Jalan kulai lo di. Ha? Ha? Lang lang ni. Sumar, jalan kulai. Sumar. Vuti to pon po puni pini chini pin. Party ke time nijor pi hai. Porikha ke pass. Porikha ke pass. Porikha ke pass party. Sumar tu, sumar tu. Singjang aklam lo, lapu lo, Tekelangjun lo. Tekelangjun lo. Laso atovar lo dei, nangpachini abang yo. Bibeng ko pen. Non ke an chotang-et, an kechut ke nangpaklang ponpedetlo. Phone battery avedetlo ma. Non ke ra Singjang aklam an damji pu. Kejui dam pu festival kebi adim an dei. Gari dopo, hadak do dei. Festival kebi adim lang dam pu alam so jo. Festival ke nangledun thekthelo bon. Non nangkoi lasi langdam. Ajirpi hem si bok hem le. O malo ho. Ajirpi chomta, ajir mesen tan, apok. La cameraman ba ne ke apok kethe munak pi bonte. Sapimar pu atum ke lapu lo jo. Jo. Kebonai lo. Dukan ahem si. Bonai loklok lang. Festival. Lapu dukan. Dukan ma, oh, decoration adim lo bo dak ke ya. Kejui adim bon. Photo, camera. Selfie adim lo yo dak ke. Selfie adim non si bonai bom la. Nangke room nangchele-etlo, lang chinglu-et-etlo. Step hi chom lang ho. इसे पता है कि कोई वॉर्थोग किसी बांध में कितनी देर तक छिपा रह सकता है। Lam lo pang-et ta. Nonke lang chinglu-et, lipstick ta chihi-etlo, lapen eyebrow ta chihilo. Makeup si la-an avelo, pang-et thekthe, neke pang-et thekthe. An avelo, non malom ke vlogs ta video ta kevan ta apor ave, kevan longle ari dingpluilo, kong-er porikha amat. Anke pini abang progression lo, result kepi angdenglo, result ta mesen. Bang aphi apha dunlo, medunsenlo, lasi ke non abangke pini a-vlogs ke la-ansi kangtonlo, ako mo puthot chetong thu nang dei ho.